Shubor nakaslem jong unongsan hima. Police! Down, down! Assam police! Down, down! Assam police! Down, down! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! Yes, bro! Yes, bro! Yes, bro! Hakaway kalyang kisantali kiseng palang gibabintop ya ke FKJGP, HNYF, JSU, KSU, but RBYF, kiladawa ya ke jingbo ketem pulit hagas ng mukro apo West Java Hills District, henday hakaway pat kalyang kinapunremi pulit Meghalaya daga jimpata, down Meghalaya Police, but Meghalaya Police ri nala, haka jing yalang tang mombati, kabalalong haka singit hoding, Halat College, Jowai. Hakatay ka jing yalang tang mombati lawan man ya Shimentado Chairman ka GACBOM uba Erwin Kis Im Sutanga o President Sanjuk Wahesh nong Rijantia uba Army Lepon uba Garden Rambay General Secretary barem ka GSU na lower kiwe. Uba Erwin Sutanga ka jing yakan latherting ya ka sarkar MDA kum ka sarkar copy paste kabala subut tineng yaki kambala deple da ka sarkar hapo ka jing yalam jong Dr. Mukul Sangma House nam arajar khatwe Hakabaya day bat ka kam ya ka jak hapo jong ki khat artali ki jaka bat ka sarkar MDA kam shem lale kanu ka jing toket ka basani dala di shwaban pen beje ki hinriu tali ki jaka ya ka jak hapot Macaprang! Macaprang! Ulay tu bakilapan kre ki kot kisla ki bakin tu hadu hinriu spa sla banya kun persya ya ke MOU balasoy da ka sarkar jilla ha ka High Court of Meghalaya Ubak su tengah uloong namar ba ukondet ke sang mau la menjur ya ke jing tokit CBI halor ke jingja balaja hamukro kum tau de ruban menjur no menta ya ke jing tokit CBI halor ki kam bamsa ba pera po ke jela ulakan turu igi bahi ngasam jung ki sanut ki brio bala syak penyak bagi bor Asam bakim de ban pediang ya ke bailut kesan na sarkar Asam namar lada ki pediang ya ka kan sanong kum ba de do no ya ka snong mukro sa Asam ula ai nuksaru ya ke jingja halang pi Haba, ka sarkar Asam, kalakam try kalang pi namar ka jing pediang ya kabailut kesan na ka sarkar Asam diki bahayang jung kibrio kibala syak siat yap ha kipulit Asam. Hapo ka jing yalam kayong ka NPP ukonrat sama ka Chief Minister to ka sarkar tingsla. Ila ongoto ka sarkar tinsla na ibha dang haka tukas ni man kawi itu. Wali iyo konrat sang maya ka poisa sanlak ciyong. Ong kaman ong pani da ka investigation ka jing tokit daga National Investigation Agency. Ninon man da poy hadalhi man ong himanta Biswas Sarma. MK daga CBI. Amit Shah la ong daga CBI. Chief Minister kuburu kan. Daga CBI. Hai por wa keno bam sap kiki kini ki banai ku dadap. Ka sarkar Meghalaya to ka kabinet chip gai garai mcha de ka CBI po Meghalaya. Kamandak yap kini ki sangut. Manda om Himanta Biswas Sarma de ka CBI ukon ra le thak ti lang ke. Ka sarkar copy paste Wa ana itu redep chandep ni terhadap biak dur ya. Soalim tara. Nei bah itu wong epi ka jing i to kani. Kalau mau buat cerong yang kamu bro, orang you tu. Wah hadir redep siap ki kana buat cerong ini. Mana dia itu kelagi cikelan kata dang ong dang kesaj. Dang kesaj le. Mbak menjawab. Putih pertunjuk utang wah menetip ada pembenangan. Ya kata bau chairman tipu pembenangan chairman ni mak ni kalian obah cerong le ong dah ma de pun muah. Tang wadau pun muai. Tang mai kini pertunjuk yang kini sangut. Ki yung ki sam ki kur ki jat yang ki do ki snam yang ni muhau beli. Haga tugas ni haga puak arsitek. Ki pulit ki wana puak jeri kendeng. Hapo ka jing alam yung kajol na uusi yung kajiri kende waki Forest Protection Force yung ka Asam beki ka kari wa ongki ko kit din to the manapoy hay to 12 poy mukro
ke yok sok kita yok kita ki beru pet napo nado archi tain hado nyau je nyau tain chuau dia ke tu jinga siap ki pulut asam MBA itu mem putip ki pulut Meghalaya wada poi hai tu po Meghalaya yang baiki mandayo ki library ki beru kem ki lengut ra ki hai ta po kem yong ka asam battalion hapo mukai lom bom chok yo dei kmat yong ha ka porwa mengowi itu lai sengai marsinyo jing te ba po he yung he chnong em bha wo ma chalam ADM nei ni na jwa dedap ni perlai ila dia kani abha mo mto wi ong he wada chasiat kini wada yang da plai ka snam na gi haplai de luti kania haplai de luti yong ka ai ka sarkar Meghalaya pen baik pot ka dati tinga to chairman yung ka Joint Action Committee on Border of Meghalaya yakin rutely ki thau ki wada rai kini khatar tali do sign MOU sa ser rutely kanai phi ka mukro em ko hagite ki khatar tali tentu wahe chairman yung senjuk ong to pen baik na yo pot usah kamu pun baik pun di hawa sarkar Meghalaya kalam bai khat ka asa mendatur ka hamukro haga khatli chief minister ka asam Himanta Biswa Sarma ong kaman ng tuski au ka mukro to hapo ka asam memo to ka disputed area ong to hapo asam tamon ibi kata ka mukro kata ulai ka asam Nai bhai te ka jimpan baik pot ka sarkar Meghalaya ka sarkar MDA le to ka copy paste ile Konrad sama hadu ne le dang ongu ka tu ka rayo sarkar kongres ta arja khadwi Henry Khanai pi Dr. Mukul Sama hadim dale gi tu identify gi ya gitu khat artli gi tha mandayu em gi jinga ben ba ta kini cim copy paste baik cim baik itu khat artli ki thau intip ki waga asam hamukro la tur ka chawi ki thau la tur ka kalen sodang lai ki chakmat uya poi ga agreement sign MOU te katu ka jingkali ka sarkar Meghalaya ko mi ne ki pai ba to yi pikau pun sange ka sarkar asam wa kantor ka chiki pot hawa phi da hun bi du khat artli ni ki thau kata to kecing kali yaki mesti menkowi ya kamu kro kamu ya kelam nabau Himanta Biswa Sarma wong kani entah ki khat artli ku dia manjur ya kelam kani to yung ka asam ka kamu mulai kata kaluti ko da ongi na kajak bom to ke interstate council hapo ka article aspa rupau dia yung ka constitution hai te to urai da unang bicar untuk ya changi arbut ya chna politics ya di cha ki 5-star hotel po ko ti manawan dia selong ya khawai dawai dem ta ong dada pendap juga kam boda ka kre tandap ka kre silang khmat ka kre ko pek dui ka political mileage pek dan ni ki dui ka job election le bai ta khro wang ipi ka jinge ki to ulai ka chakma tang to ulai le ta luti ko mhau pun mansu mhau dat mhau choi to ulai the democratic process to ulai the luti yang aan to emi ha ka jinge tali ne wana hai ni ne bhai le kwa percha ni ka jinge tali mhau ya pya ya prai te ya dung ya so u bi okay u au ta mhau le ngau ngawa to ulai ko luti ki nga handrai mentu keski to anya pendam higawi kata to number 1 udawai lada ya buru wa pa hamadan lada em ga yi wala pulit dawan kem ki wo hani pelan ke tibi wa to ki asam polis ki asam forest ki wa penyap ki ki sanmut u kajol nak da cha suspendu utu officer yang ka Forest Protection Force yang ka asam utulat da cha suspendu du ko suspension biang ko in one ki haini hajwai to bichar ki kamanong be hajwai to bichar ki
Dato ulikan gigi mentui med hajin skap dato ulikan gigi. Ile kan dato gi pulit asam te gigi ule kan ongeti ka ain to ka juk yo bara. Ubak huping muskot wahe dong ka mukro ulah ther ting e aksor ka jela bat keno baka le shiliang khmat igisan ngut kinong song snong jong snong mukro da ka bapen kit ye ki tang kamet sudah hadian bala pendap ya ka postmortem Hajuai Civil Hospital ya long kat bayu ubar jela ka sorkar lapen the da ka senduk ka barem dor bat penlut sa kabay umpanyang ban pen poyo u sha asam Tau putu ang waya habi ta haborda. Toni bahawa I kaman kate ithau yang inang pun bagi sita sawa tangwa kate dekam ke asam ki ile bui sang ke asam tombor tintin ngajum kemado tintin ngadu ang semen ngo ke poisa sia makasanar bhajar moi mri thik eke mo pistol mo yu ile wetigi asam pulis sita tangwa man perkata no yi man yang ke sarkar mikhalia ngada kesok pi ketukuri likem ko pi hayu ngat ngan moje ketukuri wa pi likem ko pi hayu perchang tang khut ko ai tang ketukuri di pulis mikhalia kam teman gi da payu bethan pi da pistol de ri ong gi odo ini ne kapte sunda gigi ipor wajia ha ketuk arpo artrik ngal emlang mo lagi kuli kejat ngatip kamnu hi telajo ngai ke jingmut yo nga ong da yap yo na sendet wan tu kuli thum da tip sap yo man ong ore apon la dak ki pulis mikhalia ore ki pulis mikhalia ki chong hachna soba chonggi tang kiwe mite kia gila yang lekadang bui ka kateka tiar yang ki hadrang po ke hadim dite teman dep di kinong asam ule ite ikam tombor nong telai gi mandalai gi te em gi man be katukat ni le dam pusiat ne le dam pusiat I chak ka an siat I kan bitemo gi pulis kan bitemo gi pulis I te kadu kam te iporwa nang ikajia ba te po arsin gi manda po arsin gi waro pakatai bachara ongi wai tanggalok jadi siat ingat di por de yamo da jom kemado ya ku jaj bruo wada ya baju ipor le pun de kipanya puyo perdo persnam thang be kta be gol mesin te ipor ai bo gi hipo te civil le lailang sanut gi perdo persnam mo ki wala hitai has laipur smartem has civil hitai tangwa mandepo hitai krek gi arut cuai perdo persnam yang I tesak sesungut bu teu khar teu forest guard ite teu cha teu siat penaki yusian tangkat okam te him chua ki yute le him gi ipor demit ong gi demit hable cuai yuni kopsar han ke pelan ke sorkar selendet bia kinong pelayang I selendet bia yo lalipo yo tit sendupi o de ketu sador te haju ipor manadap sanuje manadap sanuje te hite temut banse de te ngale man de kwa o kolam o ile ini buru yang iman diap kami te kwa marpo mesti yo tulep yo thang no yo to di to thang di thang han de kat wa kam te to ong no ki man dekut ke kepor na tang wa ile hau dekut kepor ile itu du khar ye go pende hapo sanuje de mana pende pi du khar hipor chipau chiteng khan wi oje poi ke gypsy ki polis bukit ya ka sundup yang o tehite tengah ongo delongo ini kamu kiki ocha ni brune hawa songut kiwa em hini ile do gumi kesendup ngau em lengba phone yu Yunis lengba waganiga Joai circle em lang wanga teman de psi au hopo atau postmortem tim ke doktor nga teman de phone poi lengba yang kisen halang per man de poi de jiam gi han man de jiam gi tun cipet mana dap khat architeng mut yo thap sentuk mut yo lalibo tengah ke jing libo kami na ya ke sorka nga em ko akla berslam pendep no kate kami bo jing ile yo mender tit pik sentuk belut pik bai peniang libo jedo jasam tang wile kadujat bru yong iwan tangkat cisang cha ipniang memong pi ho ini de libo one itu kesni mi ini dokumen yang sudah
tangwa yau tu dukhar kesentuk tigio boleh pun kau do cino dekat okam te to dipor tepian hikijan Uba Garland Rambai Secretary Barem ke GSU loong kani ka jingjia ka day nakadaw ka jingbam shay upod usam bat ka jingyo ya ka jelaru ka day tang ka jingkarki tang menyo syong ha secretariat klam da perkhat ya ka pateng da basyakman Dan kerja kulam ka daw ko kong santam to ko upod usam yo ito clear cut di marketing line ong ikitin pre no upod ko tikna nalo chimni ika state jahan ne uchong secretariat tem da san phau da ligi tisnem tulungi digi jingjia ko chakai larian majawr tem pia yo upod heta wan rao yang pia ngani tes dangos yang thok wato pia himi ka state de jing jahan ne yaman minister no berkhadan yo orap sedin no berkhad yo orap sedin kamon mangi tagaw yo pinu purusam ka asam lem ye gole ka meghalia lem ye gole mem di authority penartali yagni ka bol do tho de gandan go scam ha ka article 3 yang revision char yang India kole ko to ka bor yang ka parliament go sol igni tani to ka yi ki kwa yo pass resolution le ka state government yo like to on the central government even no objection certificate lekin ru phamot tani yo even no objection certificate hadin leave house and snem gitu hapo ni leave house and snem tentu yang sarkar hau bo iki polis haki outpost leni haki border snyam bah pembiang iki ketir ngale TV osiat sunoi mechua kawong em kami ya ke LMG leni em kami ya ke iki ke SLR le penduk noka ke 303 rifle le penduk noka ki hand grenade leni mi uwa utem ya kawan kecil ki yo kawangi do hand grenade kenang yo man go ko jing ya do mar kalian tahu dia no kam tu pia me wi bori ki polis ko em itu wo siat ki yi ki jing mud wo boy polis me mu man ki ki teng sab don hi le ni ki kang wong no i ki durbula go penting kang wo boy ki hali langka yang i wo penting sim tegas nyau kang wong tu no ora kram khamat ki polis ni khalia ki yang i hos khiat bon sin ha ki uri ho tang so i ka tiar mi ki bon go kerbe kiat tegani gawi na kanto hapai pai yang achai ke kia ke yong ki police personnel ki yong i hawa chnai iki SF10 mto boy ki hasor chalong hasor juai ton tha iki sabota lada kasam kadon lai telik isnong kalik boy ke outpost but ke police station kita kicaka hendrai ki jongi enda habala je kene ki jingjia kisa nang ban black page enda haba kini ki perdo persnam jingi kelayap hau kulit juga asam uneu home minister upadai ro nak dong ke jongi na po thain duar nya kondam yo udai ban hiar marwar ya kesuki namar kumong bat chamlala bentar kam sia kesuk sain hapo kebriu nyotrap ko sarkar tanai kadai kecing iki bajai-jai ke jongi bat kecing dua ke jongi mamenta kadai bala ke sarkar jala lang baka police department jumlah badikan murder ya kita kiriu transtam terjiki nang ne kan nyet sikmat ne ko belum sampai ba ni kelaban IT lo ke cikim na ke bentai perdo persnam kejongi dari ke sarkar kam na ai ngam ku awan keren penderong nang bon kirong ba ke ban presiden jonga tangkena ka wengong bakado baro kising balang di badan hapo ka priun yo trap ngilong kawe ha ban la ban ila persya ya kita kiriu transtam kat bana mi kisni mengi pengeran jur ka sarkar balang khamat da sarkar NDP ke bamla ban bon bu tangi ka wega police outpost hang te hapo hamo koinom bali ka bu pemban ya ka police outpost hang te hapo baru tu ka jing dua jung kiseng balang ka per de ban bu ya ka police outpost hatain baru tu ka de ban bu hang te sendan hapo mu kelom ne ko bu pinong hamu kro you right take a story by the time a clear message to the county people. If he erected any statue of this deceased of Karbi of the Assam Forest Guard who died on 22nd in Mukro village, we are sure that we will take a revenge that you never know from any way or anyhow it can come to your area. I would say to suppress
the people of that area so that we have to bow down in front of the people of the Kasi and Jantia state, of the people of Kasi and Jantia. Bila program ni untuk langsung CDP, mana cerman makna lek wa penbenahi pi wato yo ki kubor na post na pokan ne choma kana pat message ki ni ki kubor na bo lambag internet penman nga wa hap klamo yigini ki kam hap klamo yigini ka jing chale bo na post haki minute haki second yo pi ki message ko per ki cha ki wa ilam bakla dewan ki president po Assam wa ongi kenin to ka criminal dispute kenin to ka criminal unrest kenin to ka land dispute handai kwa ke ilam bakla ni tan po karbi handai ke nongrim yung i to man ka waskam ko mong makarlan kun mo gwi untuk dai yang ri go jai bru yung i kam jong na kentin em ki menderi le wa em ki wadai ke ri kita to ki menderi kam te perkhat arsen ya kini Hakoi pat kalyang ka Joint Action Committee Rilom Jantia ka bakantop ya ka All Jantia Commercial Vehicles Association, Meghalaya People's United Front, Jantia Youth Federation, Hinyaw Trap National People's Federation, Hinyaw Trap Women's Welfare and Development Organization, Rilom Jantia Trader Association, Ginapanlong ya ka jing thang mombati halat Sumer Jowai, Bypass, hakajan miet jong sing tho ding. Double cucu di program double i te do chongi ye gi meeting ofer yo yi im terai Assam police down Assam police down no justice no rest no justice no rest no justice no Assam police